Ihsanü chünyelang kyoba nung kami nengdang hi müdhesoh. Mükyüba anyüu chingyung kang 2024 nyangnyang thürebachi Christmas khangtru, the Sangtam Baptist Youth Together de tsatiba de tsan. Langanung I Yanghori, number khüdu atsiyo dangkhidangnang, Tushi Deacon, number 2, Christmas checho Yosemung Deacon, asang amübü anengse jünung Yolila Azitura, amüyo khila church area in charge Sakya ko Yabangla, mangau Bible khinung Avila B ko Khamphila Anar, Luke shiti anyüh thüre, number thüro, yunü akünyang changdang achota Chungpila Christian Education Supervisor, number thünye achangka dangkhidangnang amülungmü. Kang ihsanü nguchi dikeh, kishiki 279. Shiti anyüh thüre. Kishiki, senyeba, nyereba, tabu. Chünye hiba tsidi nyümong arangcheh shurü. Yudsirü kuthsi ko nübi abangtinü, nü jingte nü mürü dangkhidangnang nyichoro. Amüwanung chonung, arangcheh khüro shirüsohbi, nü khyang anengse, atishi, ko ahechi amüla jüre. Nühnü alimih hita du, hita müicho. Limih nyitsarü akang dichinung shuto. Nühnü müisinü liba nü tsutre. Limih khyang khangko chesicho amüde thsanü. Ihrü licho lasih. Jisu Khrista surocho thapcheh. Ko kangsi thapcheh khüla nü chünye binü dikeh. Nü jingte dangkhidangnang shemüsudung lümti. Chonü liba thapcheh bi a. Ihsanü, ajar liba, mütiba müja, January date 1 lanü, hiba nyümong nengdang, Tsingrangba te, dangkhidangnang tsingdhingcho, Tsingrangba-nü ihsa dangkhidangnang laling jünü, yudsirü sü chah ihsa, yusi amütsa kunü, kinibo amütsanü, mütikehbo hiba, chünye, Christmas la, zaro chenung tsü, akang ade khinga kucho shulüm Tsingrangba khyang anengse jüre. Ihsanü thing mütete, ihsa khiyo khürü ade ihsa yola, arüh romi ade ihsa yola mühle. Ta nüla, Tsingrangba-nü, tashi, nü kang, khümchonü, norocho shulüm, Tsingrangba khyang chenung tsü, Tsingrangba khyang anengse chenung tsü, atsalang khüdu lile. Thapcheh la, hiba, ku hiba thapcheh la, Christmas chehchonü, khyang, nohlüm chehcho shulüm, nohlüm, color ti de sasta ala kanyare. Ihnü, yortanü, yukatwa yokunü, hi khyang la ihsa te, chomüchinung, ihsanü, Christmas, khode Christmas chinü, alimih shuta la, ihsanü, jingki lang papa, suyonung atsa, decoration, hiri kunü Christmas tsü ihsanü chehchore. Tsüko ihsa yudsirütinü, hiba, khüta ihsa alimih shuta la, ihsanü ronümnü Christmas chehchore nü, Tsingrangba-nü, Jisu-nü, tsüta abinü, hiri, ihsanü, ronümba, jingkiti, suyonung atsati, decoration atsati, hite kishunü, ihsa, lasih amüsa, khüdu tsü khangla, ihsa kukiti nengdang. Hallelujah. Hallelujah. Nili chibo wa Tsingrang Jisu. Lüpcho nengdang nü khyang anengse. Atichi, ahechi, apüm jüre. Tsingrangba, nühnü hiba kangyong tsü, ihrü yudsirütinü dangkhidangnangnü, nübi kukhi nengdang, tsuzarüti nengdang, amüwachinü, nü Tsingrangba te nguchi kohnung nengdang. Yudsila alaa tase zinung nengdang, nü Tsingrangba te kihchirochoba, lang thüre lanü nühnü müwajüko he, hallelujah. Tsingrangba nü nengsere, hila Abüdongba uwa. Hey amüsa sungdila, nü thingke papa papa la anengse chonü, Abüdongba khyang amübü hiro liro uwa, nühnü khyüchochehba amübü khüdu kang song. Hila tsuzarü nyero mi Tsingrangba, ko shibülung nü liba yudsirüti. Ichünü ade khingluba azengtacho tsü, Luk 2 arüh 10. Ta ninglang arüh tsünü arüh te yocho, Tadrü, ihnü nührü nengdang yusi atsa hirore, khüinü nyitsarü atümung khyang akünyang amüla hirojünung. Müso. Azengtacho Luk 2 arüh 8 lanü 11 dashi hita khire. Sanyarü khürü hütsüli mütümla tsü aromang chungcha sandi nyanü licho, Abüdongba ninglang riwürü khüdu arüh bede chüro ngucho, ko Abüdongba ahechi arüh chah hekehjücho, arüh te trahsehcho. Ta ninglang riwürü tsünü arüh te yocho, Tadrü, ihnü nührü nengdang yusi atsa hirore, khüinü nyitsarü atümung khyang akünyang amüla hirojünung, chünye David yangdila nührü kangchehjüba Abüdongba Khrista tsü suroko. Tadrü, ihnü nührü nengdang yusi atsa hirore, khüinü nyitsarü atümung khyang akünyang, atümung khyang akünyang amüla hirojünung. NIV English lang, NIV version lang. But the angel said to them, "Do not be afraid. I bring you good news that will cause great joy for all the people. I bring you good news that will cause great joy for all the people." Yusi atsa, yusi atsa ko hütsüba yusi atsa khunü akünyang arangcheh ko hütsü atümung khyang jünung. Yusi atsa, riwürütinü hiroba yusi tsü yusi atsa, good news. Ko hütsünü ihsa künyangsohnung, ihsa khyang akünyang amüla jünung, great joy. Ko hütsüba akünyang yusi atsa, akünyang arangcheh tsü apüm nengdang, nyitsarü apüm nengdang, ko hütsüba yu chah ihsanü Tsingrangba yu yangchinung, yunü yusi atsa changdang. Riwürütinü hiroba yusi tsü tu yusiyo, tu nengdang thsacho, ko hiri yusi atsa tsü ihsanü changdanungba, hütsü nengdang ihsanü Tsingrangba yu nyichonung. Turüti bekhyah la, ihsa jümürüti, ihsa yo, ihsa Nagarü, ihsa yo forefathers, foreparents ti, jümürüti, arüh akang nengdang, khode yusi atsa, yusi atsa changdaba nengdang, ihnü yunü hi lümthingnü khichong, hütsüde ihsa jümürü, ihsa Nagarüti, Nagarü yo turüti, jümürüti mii lümchehnü rochong, ko hütsü ihsanü hütsü lümchehde. Ihsa yo forefathers rüti, ihsa yo foreparents rüti, turüti, jümürüti, arüh akang hi thingrode, Naga peoples were in depress. Our foreparents, our forefathers were in fears. They were superstitious and frightened by every noise they heard. Ihsa turüti tsü, arüh bekhyah la, trahsehnü, ringsehnü, ho, khanglang hütsü mii rangdanü. Yuva khüdu yuchi khanglang, hütsü mii arüh singlung khanglang wünü, rangdanü, hütsüta tronü, hütsü du mah ta arüh superstitious nü chingba licho. Hita khang hitare, mamo mashi papati. Hita thsa khangla hita thsare, hita chonü hita thsare. Anyang ya hita moto suro khang, atüzü khüdu yoraba, hita thsare. Hiba nyitsarü hita thsa khang, shiro khang hita thsare, hita superstitious nü arüh chingnü licho. Arüh atrah aringnü du chingnü licho, ihsa yo forefathers ti, jümürüti. Ko yuva, yuva lango du sü hohoi ko yuchi khang hütsünü arüh trobecho, ringbecho, tuichonü. Tuiko arüh hita licho, ringtronü licho. Ko iri every noise, by every noise they heard, arüh they were frightened because anytime their heads would be gone because they were engaged in head hunting. Turüti tsü, maku, tha, kesa khyataba, hila engage thsanü lichoe. Hütsünü, oh, ko, khungkhang la rorüti ihsa kukhanung role ko ringse trase nyitsarünü nyitsarü tratacho. Hütsü khyanglangnü arüh azung la, amürarü la, singdong kang akhangpoki rangtacho, ko mütacho, ko arüh hung kyasetacho. Hütsüta du ihsa durüti tsü tro lirochwe. Arüh tsü hütsüta du arüh tsü lümhünü, khütang müzanü hütsüta ro thsanungba du lirochwe. Ta ihsa yo forefathers rüti, ihsa yo durü jürü mürüti nengdang bekhyah tsü khüdu lichwe. Ko hütsüba bekhyah tsü tu bekhyah tsü cho khanglang. Khode Doctor E. W. Clark nü, Nagarü lila, Tsingrangbarü yusi hütsü tsü biko zoro chonangla. Hütsütade 1872 kang, khode E. W. Clark nü hütsüta yusi atsa biba Nagaland la tsü zoro chonang. Ihsa yo Nagarü jürü mürü ihsa durüti yang. Ihsa jürü mürüti arüh yang hiba yusi atsa hirocho kunü, arüh akang la amülichi amüla licho. E. W. Clark nü, abinü yuchiba, abinü müdheba yusi atsa tsü arüh kukhi nengdang, arüh limih nengdang, apu nengdang du, abinü lümko hükehnü pümre nangla, kamadio ihsa durü jürü mürü ko chünye ihsa hi hita linunga mülinung nang mii ayonung mahko. Ta hiri, athurüti sürünü Tsingrangbarü yusi amüla biba yusi atsa changdanü Nagarü lila khode zorocho. Ihsa Nagarü turütinü yusi atsa hi khyüchocho. Hi nü yocho, ihsa chukala, ihsa kukhila hi nü yocho. Ko khode hiba yusi atsa hi, yusi atsa changdaba tsü ihsa jürü mürünü yuchicho, khyüchocho ko ihsa kukhila nü yocho nangla. Khainü, khainü, khode Jisu Khrista rü yusi atsa tsü khyüchocho nang. Hütsüde, ihsa durüti, jürü mürüti, arüh trataba changbecho khainü. Ko arüh adela arüh shirütanü thaptanung dikehcho. Arüh trataba changbecho da, they started speaking about love. Arüh shirütanü amüi nengdang chotanung dikehcho. Atsa hütsüba khanglangtinü la, yusi atsa müroh-i de, ihsa jürü mürünü sing müpothing, lung müpothing, lang thüre müpapaba müpapa, hütsüri apüm khai khainü pehjücho. Arühnü sing müpayaba, lung müpayaba, singdong müpayaba, hiri the mountain, rocks, trees and rivers were no longer their gods. Hiri tsü arüh Tsingrang müthsacho, ta khainü, khainü, they recognized him as gift to be received from the hands of the Creator. Hiri arühnü sing lung tsü Tsingrang eko müpothingba hütsüri apüm khainü changsohba. Ihsa jürü mürü turütinü, hiri singdong lidong, hiri apüm hi Tsingrangbanü ihsa khyang künyangnü hiri pohki, kingebong hiri la lisohnungba eko arühnü nyichehnü, hütsüta Tsingrangbarü chiye eko arühnü khyüchocho. Hütsüta ihsa durüti, hütsüta künyang lirodi. They were not forced to hide themselves. Arüh adela arüh jangjang mürang nyenge ahung khanung tarü tsü rangba, hütsüri apüm sü nü chobecho. Arüh jangjang arüh adela rangnungba, lung sing khangde arüh rangnungba, force thsanü arüh mürangcho. Arüh hütsütanü khai khai hiri apüm arüh changkanü tsicho. Hütsüko khanglang, they no longer, arüh tsü adela khüdunü khüdu de, arüh tsüta tratanü müthsacho. Arüh khüdunü khüdu khyang adela hate müthsatacho, müthrangitacho, mütratacho, ko arüh khüdunü khüdu hung mükyatanung thsa, hütsüba shikhe ihsa lila, ko ihsa turüti jürü mürü yola zorobecho. Khainü, Nagarü limih la education zorobecho. Education khode poyo zoronang, society dikehbecho, society dikeh lithro churches, khonü apüm la lithro hi khai khainü dikehbecho, khode lithro dikeh tsirünang, ade tsütade development baba di robecho. Nagarütinü hütsüta Khrista tsü khyüchocho. Khüdenü khyüchocho, Doctor E. W. Clark nü, Tsingrangbarü yusi atsa khode poyosohchonang, hütsüde, hiri aku khataba, hiri trataba, mümüitaba, ringtaba, hiri apüm khainü changta, changbecho, changkabesohcho, ko shirütanü, khüdunü khüdu de riwütanü, müitanü, kehtanü, shibülungnü, müpatanü, jingringjatanü lirocho, chünye ihsa mii hiroh-i, ihrü tsü jürü mürü turünü, yusi atsa, müja atsa khyüchoba tsünü, chünyang mii ihsa shirütare. Chünye mii ihsa shirütare ko ihsanü Tsingrangba yu hütsüta yuchire. Yusi atsa changtarü tsü licho khyanglang tsünü, chünye ihsanü Tsingrangba yu yuchire, amüi nguchi ihsanü nguchire, akünyang yusi ihsanü changtare, ko hütsüta ihsa künyang müitanü lire. Achangdarü tsü licho tsünü, yusi atsa yorü tsü licho tsünü, hütsüta chenge ihsa Nagarü limih la mii, Nagarü liyong lila, Nagarü lila hiri yusi atsati poyonü, hütsüta künyangtanü ihsanü Khrista tsü nyichehre. Azengtacho lang rore, Luk 2 arüh 10 la, tüdrü, ihnü nührü nengdang yusi atsa hirore. Yusi atsa ihnü hirore, riwürütinü yorübai. Ko hiba yusi atsa hi, yusi atsa hi, sanyarüti chungcha, arüh sanya pümde hiba yusi arüh yang hirocho, ko arüh te tüdrü. Riwürüti yusi atikeh tsünü tüdrü, nührü yang yusi atsa hirore. Hiba yusi atsa hinü, nührü atümung khyang akünyang amüla jünung enü konü hiba yusi hirocho. Riwürüti yo atikeh arüh yo message tsünü tüdrü. Fear not. Tüdrünü. Tunüo khanglang, arühnü hiroba yusi tsü amüi yusi lile. Yusi atsa lile. Tunüo Tsingrangba tsü amüi. Au Tsingrangnü yusi hiko müdheba tsü amüi. Amüi message khüdu müdherübai. Ko hütsünü amüinü nyitsarü tro ringba. Love casts out fear. Amüinü atrü aring hi changsohre. Hütsüeko hiba amüi message, hiba amüi yusi atsa tsü riwürüti yang biko müdherü. Hütsünü riwürütinü yorü tüdrü, nührü tüdrü ta yusi atsa nührü yang hirore. Hiba announcement, yusi atsa announcement hi akhudiba alonglüm humble shepherd, alonglüm sanyarüti yang yusi hirocho. Hiba yusi hi sanyarüti yang hirocho. Sanyarü khunü hiba yusi hi adisü khyami hi müchinü tsisohnung sanyarüti yang rocho, sanyarü tsü sürü thsacho. Ordinary humble shepherd. Alonglüm, azikyo kangba, rangchonü sanyakoba, amülai ko yore chungcha amüla arüh sanyanü pümcho, alonglüm, arangchorü ko ihsa kyo nyitsarüti, ordinary nyitsarü? Pümjami chaoba yangthsaba mah. Tusü mah, tangi ordinary, humble shepherd, arüh yang hiba announcement, akhudiba announcement. Jisu Khrista suroba yusi atsauba, adiuba, akünyang yusi atsauba, hiri alonglüm sanyarü yang hirocho. Ko hütsüeko hiba yusi atsa good news ko yoba tsü tuyo yusi thsacho khanglang, hiba good news ko yoba yusi tsü gospel of Christ. Khrista suroko he. Ko Khrista tsü limih khümchonung surorübai. Limih la liba münyirüti khümchonung, limih hi Jisu Khrista shanü thsadonung lichinung rore he ko yoba gospel yusi atsa hi thsacho. Ko hiba yusi atsa tsü akhümcho salvation jünungba yo yusi atsa tsü thsacho. Hiba yusi atsa, the good news was for all the people, apüm people, that is initially for all the Israel, Jews, Israelrü, Jihudarü, Israelrü apüm nengdang, Jihudarü apüm nengdang thsacho. Tangi, but it was also good news for Gentiles. Yangpirüti, Gentiles, yangpirüti nengdang mii thsacho. Arüh sangreba nyüla, khode ihsanü thingrünang hütsüde ihsanü ngunung. Luk 2 arüh sangre lanü hita khiwüde sangreba nyüla. Yangpirüti, nü lümcho mishanung atsingse khüdu. Yuse hi, Israelrü nengdang thsacho, Jihudarü nengdang sü thsacho, ta, Gentiles, yangpirüti nengdang sü thsacho. Salvation ko yoba, akhümcho ko yoba hi tsü apümrü nengdang, Jews, non-Jews, Jihudarü ko yangpirüti apüm nengdang, sünü, Tsingrangba tsü lasih apümnü khyüchoro, atümung nengdang hiba yusi, akhümcho yusi tsü apümrü nengdang thsacho. Jisu Khrista surocho khu ihsa khyang nyüchi jücho ihsanü müdhele. Hi khu chünye ihsa suro jingki atsauba la lisohre ko hütsüsü ihsanü müdhele. Chünye hiri yusi atsa, yusi atsa ihsanü müdhele, yusi atsa tsü Khristarü yo yusi, akhümcho yusi, ko hiba yusi tsü nyitsarü apüm nengdang e. Christianrüti nengdang se, müyutsirüti nengdang se, apümrü nengdang, Jihudarü, yangpirü apüm nengdang, yusi atsa hi hirore. Sünü Khrista Tsingrangbarü yu yuchiko khyüchoro, arüh apüm nengdang hiba amüwanung akünyang yusi atsa tsü hi lile. Ko hütsü hiba yusi atsa sürünü khyüchoro lede nengdang akang la amülichi akünyang akhümcho ninglang yanglichi wünungba yo yusi atsa tsü thsacho. Chünye limih la mii atüzü khüdu ihnü yonung. Akünyang. Yusi atsa ko akünyang ihsa nengdang tu liro. Atüzünü ihsa kuyang tsuzarü ko hi adrongnü experience thsako. NPSC la nührü tsurü gazetted officer post nguko ko yoba nyümong. Hütsüba yusi yuchiba nyümong tsü ihsa kukhi nengdang akünyang. Good news of great joy. Akünyang ko lasih la, kukhi la, kukhi mülichiba, kukhi yo, kukhi la akünyang yusi hütsü du mah konü. Hütsüba nguchi la nguba, nguchi atsa tsünü adila akang li ayung, akang linungba mülichichaba nyümong khüdu thsachore. Akünyang hiroba nyümong. Ko hütsüba nguchi atsa, biba tsü tsünü adila sünü hütsüba nguchi atsa nguko tsirünang hütsüba nguchi atsa la mari ko akang li wünungba ire. Kuthu yang thrinungba, tsuzarü ronungba ko hütsülanü thali chakenü hütsüta li wünungba yo. Akünyang hütsü limih shutsa iko. Chünye ihsanü icho dayaba yusi atsa akünyang yusi hi tsü. Tsingrangba-nü khode ihsanü Tsingrangba khyüchorünang la. Khrista tsü khode yusi atsa tsü khyüchochonang. Hiba yusi atsa tsü ninglang yanglichinungba yo yusi atsa. Hiba yusi atsa hi kunü ijü rüsohnungba, ijü khyang thalasohnungba, yosohnungba, tsehsohnungba, hiba limih la yochongi künyang lisohnungba yo yusi atsa ko hütsünü akhümcho. Lede nengdang akhümcho ko ninglang yanglichinungba yo yusi atsa. Chünye, bekhyah ki points khürü binü ihsa yo akang la reflect thsanyüre. Yocho kyo ihsa turü jürü mürüti, amürarü la lide, athurütinü, Tsingrangba yusi arangcheh biba ihsa khyang changdanü khurocho, hütsüba yusi atsa kunü chünye nü ih hi. Ihsa jürü mürü chichanü rochoba chünye, ihsanü yusi atsa khyüchoba tsünü hi. Ko hütsü yusi atsa changdarü licho khyanglang tsünü chünye ijü hi kangcho. Ijünüsü chünye hiri yusi atsa changdanung. Sürü te yonung, khütarü te yonung, ko ihsanü khütang adrong bi lümtingre. Iyang, hiba yusi atsa tsü Jihudarü nengdang sü thsachoe ko. Jihudarü tsü Tsingrangba-nü throchehba hung atrah. Tsingrangba amüi müdheba nyitsarüti nengdang sü thsacho. Ta hiba yusi tsü adesü yangpirü nengdang sü thsachoe ko. Gentiles, yangpirü nengdang sü thsacho. Ihsa, Jihudarü ko yode, ihsa aro lirüti. Chünye, ihsa sü ko Christianrüti, ijü kurümrüti, ihsa kukhi la, ijü bürümi yo akang la. Khrista tsata si, akyangba tsata si, amülichiba tsata si. Likhang yale ko. Hütsüeko, ihsa kulanü. Jihudarüti, ihsa kukhi la mii tsata le ko. Yangpirü müyutsirü sünang sünangba, yutsi papa hütsüri khübi yobaba akhudiba. Ihsa kukhi la, ihsa jünirüti te, Tsingrangbarü yusi changdanungba mii lile. Bible hi biba, hi chah jakehba, Tsingrangba yu shuba, hütsü khüdu. Anyüla, lilila. Nü mütra züduba kukhi khürü la pümba. Arüh kukhi lango khürü lanü müchürochehba. Alang khürü yangchirü khüli arüh alang münguchehba liba la. Nünü arüh kula wü pümba thapta didadi hai. Hütsüba nguchi khanglang, hila nührünü nguchi dingkhanglang, hila thsa dingkhanglang, alang lile rü. Arüh kukhi shutsa tsatadi lang khangtru tsisohchoba. Arüh te lang thonguba, arüh ikyo mükohchehyaba la, nünü lümlong jüba, nü yu atsa khürü, lang atsa khürü thongusohba, hütsüla nührünü nü wükhangla nührü tsüla, thongchehnung alang khürü lile la ko, nünü hütsüta lang ngusohchonü mii. Hütsüba nguchi tsü akoh ngude, arüh kukhi nengdang la, akünyang yusi atsa, hütsü thsarü mah do. Ko hiri, jünirüti te trodaba, jünirüti te lang thongudaba hiya, ihsa lasih king la amüi lichonü du nguchinung ko. Khrista yo amüi tsü lichonü du, aya, müisele, ihnü arüh tronung. Tsi jücho hütsü du mah. Nyükhenü trocho hütsü du mah ko, ta arüh tsata yaba, langba tsü nünü thonguba arüh khyang, hütsüba idea tsü jüba, arüh kukhi, hütsüla tsünü, lango khüdu, nguchi lang khürü akoh ngusoh khanglang, arüh kukhi nengdang la hütsüba tsü yusi atsa akünyang yusi tsü arüh nengdang. Ko hütsü nguchichehcho khunü, arüh kukhi nengdang, hütsü lede nengdang, alang atsa khüdu chürorü tsü. Arühnü, nünü arüh te atsa nguchiba tsü, arüh lasih king la yopaba. Parünü mii ihsa ida müicho tsü, ihnü sü hi kyo, langba la, nge khüdu tronung he. Hütsüta tro mülitanü tsicho tsünü, amüi tsü spread thsabenung. Nguchi atsa tsü, tsüta spread thsabenung. Ko Tsingrangba-nü khengyaba, yusi atsa, changdaba tsü hütsüri tsü lile. Tsingyunung korünü tsingyunung. Nyükhinü tronung korünü trodanung. Khinü yunü tronung korünü trodanung. Ta hitsüri yusi changdaba la apüm tsü amüinü changdanung. E. W. Clark nü mii, aya, ih khüdu tsü la wünung rü. Ihrü kukhi nengdang du thsanung nung, ihrü Tsingrangba müdhekhang hütsü du mah. Ihrünü Khrista tsü nyichehkhang hütsü du mah ko, arüh lila du pümchoe nangla, yoba kyo, khümüde ko, ihsa apüm khüta linung nang. Ta mühkehchoe ko, mütrachoe ko, müringchoe ko, ihsa turü jürü mürüti, hiroh-i ihsa limih la, yusi atsa poyode, künyang ta tsochita liba bekhyah mah ko. Hung khajata, ringse, trase ta, kubidi mii khütro müchüroba, bekhyah khüdu la. Tsingrangba rü yusi atsa, amüinü ching, hung khata licho hiri nyitsarü mütsanung e ba tsü E. W. Clark lasih king la. Arüh kukhi, arüh abi apu lümla, hiri amüinü chingnü. Hisu khasedanü likhanglang, hila nyitsarü mii müsunung mah do, changkhang pehnung mah do, müile ko hütsüba amüinü, lasih king amüinü chingba, hiri yusi atsa biba, mütraba, müringba, ihsa lila rocheh ko. Chünye kyo ihsa turüti tsü hiroh-i athingdang mii yacho mah ko. Chünye kyo ihsa turüti tsü kushirü atsa thsaba, hiroh-i chingi atsa shamba, kha atünung müke, amürunung ke yachoba mah ko ihsa turüti la. Athingchonü mii kha trase ringse. Hütsüta liba shikhe la, hiri jünirütinü mütra müringba, amüinü ching, amüinü arüh lasih king chingba rocheh ko. Chünye ihsanü, ihsa lasih king la, amüi binü, hiri amüi yobaba, kurümrü. Ihsa nyitsarü tu, ihsa tsuturü tu ta sü mah ko. Ihsa kurümrü, ihsa jünirü, ihsa bide lirü, khehcha lirü, apüm te khode amüinü, hiroh-i nguchi, ike akhudu nguchirünang. Nünü nguchijüba tsünü, arüh kukhi nengdang la hütsü, yusi atsa, akünyang amüla ko arüh kukhi, mülichiba bekhyah tsü thsakhanglang. Arüh nengdang hütsü arüh kukhi, chingi mülichiba bekhyah khüdu thsakhang. Nünü yusi atsa arüh kukhi yang hiwürübai. Nünü yusi atsa arüh te shurübai. Hütsü kyoba ihsa kukhi la chünye thing müdhede. Mürürü suro la ihsa jünirü adrong liyale ko. Parüti achangta mütsaba kukhi ayunglang atsanü chingba sü likhang yale ko. Shutsa atsanü chingrü sü lile, amnüla atsanü chingrü sü lile. Lümlong lasih king mükyashangrü sü lile. Hiri apüm te amüi changtanungba, yusi atsa changtanungba, chünyang ihsa apüm khyang nyümkehjüre. Ihsa apümrü, hiri riwürütinü, khode, atsüta arühnü Tsingrangba, yusi riwürü khunü yuchicho, arühnü wüchoe. Wükonü arühnü shirüchoe. Yuchiko arüh müpüm. Yusi atsa tsü yuchiba riwürünü arüh pümcha chungcha atsüla du tsingse müpüm. Ta khode riwürünü arüh yang yusi atsa hirocho. Hütsüba yusi atsa tsü yuchiying arüh pümba müdüm tsü pehjüba arühnü Mary ko Joseph nge yangchiwü. Hütsü yangchiwünü, yangchiwünü shirütanü khode hütsüri ngucho hiri yusi atsa biba adesü arühnü himüchicho. Arühnü, arüh yangjüba yusi tsü arüh müling müpipüm ta hütsüba yusi tsü changtanung dikehcho. Chünye, Tsingrangba rü riwürünü yusi atsa, yusi hirode. Yusi message atsauba good news hirode. Humble, ordinary shepherd yang ako hiwücheh ko. Ihnü nüpü chünyang hiba mübükuh la züro pümrüti. Nü tsü Tsingrangba-nü yusi ako hiro yu chünyaba akang khüdu tsü thsa linung ihsa apümnü mükapnung. Alonglüm yuchonyi Tsingrangba rü jingte longlüm azikyo kang liba akang. Nü khunü, nü yang Tsingrangba rü yusi tsü, nü melang khunü chodanung, tsalang khunü chodanung, nü pümde chodanung, nü khunü, nü yang hütsüba Tsingrangba rü yusi hiroko, nünü tsüba yusi himüchinung tsü, hütsüba humble shepherd khüdu kyo ihsa akang linung, hütsü ihsa apümnü mükapnung. Yusi atsa, khüdenü, sürü khunü iyo yusi hi himüchisohnung nü. Sürü khunü, iyo yusi atsa hi chomüchisohnung nü angu, Tsingrangba-nü kümüde yo thingchachade. Nü ih tsü hiba shepherd ti kyonü, hiri sanyarüti khyang yusi hi ako hi müdhenung e ko yocho kyo. Nührü kukhi, arüh kukhi, apu akang, hiba apta, hiba au, hiba tsuzarü, hi khyang ihnü i yusi chapa abi khunü, arüh kukhi la, arüh hung la, arüh yang la, hi khunü yusi atsa tsü chomüchisohnung e he ko, Tsingrangba nü tsüde, nü tsü shepherd roh-i thsanung tsü, sanyarüti thingchehcho, thingkehcho roh-i, nü ih chah thingkehba, ih tsü, nü tsü ihsa kukhi yangdong nengdang. Hütsüta amülichichorü khüdu thsanung tsü, yusi atsa hi müchirü tsü thsanung tsü, longlümnü. Azikeh okangnü Tsingrangba nü tsüde ko Tsingrangba chingde linung ihsa apümnü mükapnung. Ihsa apümnü, ihsa chürü mürünü khode, Tsingrangba yo yusi atsa, ihsa lila poyosohcho, khainü khainü, arüh müchangyidacho, arüh mütrahdacho, ko arüh müidacho, arüh khüdunü khüdu shirüdacho dacho, hi kyo changya ihsa apümrü, hiri yusi atsa khunü, ihsa müidanung, ihsa kehdanung, ihsa chomangdanung, ihsa müchangyidanung, mülangpehjüdanung, khüdunü khüdu atsauba du khichita, shirüta, künyangta, Tsingrangbarü amüi nengdang du ihsanü chota, changtanü, ihsa linung, ihsa apümnü mükapnung. Chingyang ihnü ihsa apüm yang changkanü hi khu ihsa apüm te chechonyere. Ihsa apümrü yusi atsa. Lango khüdu dusü changdarü yola ihsa zehnung. Lango khüdu dusü wüthüprü yola ihsa zehnung. Apa apa adrong nünü thüpnung kohle ta hütsüri thüpba yola. Tsingrangba-nü khengyaba yu khüdu dusü thüpba hütsü yola ihsa zehnung. Ihsa yu, ihsa müle, ihsa pehi. Tsingrangbarü yo yusi atsa khüdu changdanung la dusü nohlüm khyünung, bichinung. Ko tsüta ihsa apümnü hiba Christmas khunü Tsingrangbarü yanglih ahechi nengdang nohlüm khyünung nü konü hiba yu khu ihsa apüm te changdare. Tsingrangba yu yuchirü apüm Tsingrangba-nü müwajüng. Abüdongba yutsirüti kukhi apüm adesü tsü tiking shibülung nü mübünung tsü, ihrü kukhi akang apüm nünü tsü yohpüjangda. Hiba shibülung nü Tsingrangba-nü langnücho künyangre, amüwanung linü hi thsabo, bekhyah kikya nengdang nü Tsingrangbarü amübükuh pehcho, palu kuyang zasho shishonü lide. Nü yo amüwanung akünyang ko atachila, ihrü apüm zasho songba dangkhidangnangre wa, nünü lümchore du thsa. Amen.